No niin, ja tervemmas takas minun kanavalle, joka nyt vaatteet vuotamme edelliset videot, millässä on taas Karstis Prehtöötsch. Ja tänään me voimme taas leitä klaasi, että entäpä tehdä siis mask, se kiiver, ja siis saamme lopuksi ei paljon siitä repakenta siitä kosmisessa jammasta. Kirjoitan toinen Coca-Cola sisse. Ja lähdemme siis vaattamaan. Niin. Kus kohdas me võime kyllä klaasi leida huvitav. Oota, ma vist jään, ootake. Lähme korraks siia sisse tagasi. Ei tegelikult ega ma ei tea ka vist. Lähme vaatame ikkagi kusagile. Äkki on siin näiteks klaasi. Siin ei tundu seda olevat. Klaasi on vaja jah, et enda visiiriga see kosmose kiiver nagu teha. Aga seda ei ole veel kusagilt leidnud. See võib muidu ka seal pool olla. Et eks lähme käima oma kosmosejammas uus ilusti sees ära. Või mis sest alles jäänud on, see on päris katkine meil siin. Ning siis lähme edasi. Vaatame sinna üles poole, vaatame sedasi. Ja nüüd võime siis sinna üles poole vaatama minna. Niimoodi, sinna muidu lendab mõnda aega päris korralikult. Ma näen tegelikult nagu siin otsas ka midagi, aga kas see klaas olla või mitte, vaatame. Nope, see kui klaas ei ole. Oi, siit saab mette endale. Aga nüüd me peame küll tagasi kiirustama koheselt. Nii, loodetavasti me jõuame ilusti õiges sajaks tagasi. Ja me tõen 14 sekundit aega. Hästi. Me ei ole ennäks sisse kyllä, aga me kootame natukene elusid ka. Niimoodi. Ma panen siin pausi peale, me elustame ennäks ilusast ere ja siis me saame kohe jätkata. Nii, me saame nüüd söödud, joodud ka elustatud. Ja nüüd me võime minna edasi välja vaatama. Sinna poole, mis ka natukene liiga palju lennata, eks ju? Tundub nii. Äkki me ikka jõuame ka sinna. Äkki läks parem siit otsida. Freezing danger. Siit saab vähemalt jääd palju. Selle peab tegelikult lõhkuma. Aga natukene võib ikkagi võtta jääd kaasa. Jah, nii, oota, kus meil on seal üleval. No, me kohtame ka praegu natukene ilusid, aga ei ole midagi parata. Vaatame, kas me jõuame tänases episoodis endale
leida kusagilt jääd või mitte, oi, mitte jääd, vaid klaasi või mitte. Õnneks me väga palju elusid vist ei kaota. Või no siis ikkagi kaotame ka. Panen siit jälle pausi peale ja siis elustame ennast ära. Nii ja uuesti jahile. Kas see või äkki seda leidaks kuskil siin pool olla või siin pool näiteks siin seda täitsa olla isegi aga ei tea ka. A lot of various goods were transported in the cargo holds of the liner unnamed. The Global Funeral Agency rented only a small part of the ship's space in the framework of the advertising company and has nothing to do with these goods. Oi, aga me peame vahepeal ära käima. Ja sellepärast meil pole hapnikku lõpmatuseni. Nii, kiirustame ruttu baasi. Ja vaatame, kas me saame teha äkki veel mõned tööriistad ka. Teeme näiteks kaks seda endale juurde veel. Sedasi. Nii, ja lähme kohe siis sinna tagumisse ossa. Niimoodi, teeme siit oi, pildiga metukene üles poole. Nii, plusmärk. Väga hea. Hästi, peame tagasi kiirustama. Loodetavasti me jõuame. 17 sekundit on veel jäänud meil. Seitse, kuus, viis, neli, kolm. Opadi, nii, jõudsime. Väga hea. Natuke lendab siin päris juhras ringi. Selle me võime siis troppida. Ja paneme siis niimoodi. Nope. Paneme selle troppime selle. Ja võtta seda siin. Aga klaas ja me ei ole ikka veel leinud. Huvitav küll, kus kohast me võime siis see klaasi leida. See on väga hea küsimus. Aga lähme ja hävitame veel mõned konteinerid ära. Nii, üks konteiner peaks veel siin olema. Niimoodi. Aga klaasi pole siit ikka veel meil näha olnud. Siin on meil siis surnud see kosmonaut.
Jep. Kasutame ühe selle ära meil. Huvitav, kus klaase pole? Äkki seal all? See on täitsa võimalik isegi jahul öeldes. Tuleb või korraks siin alla lennata, äkki me teeme sealt klaasi. Vahepeal ei määrna, aga salvestada ikka jaoks juhuks. Nii, lendame nüüd siis siia alla. Vaatame, kas me võime siit alt näiteks klaas omale leida. Niimoodi. Siin on mingisugune note. Siin pole midagi, siin on meil lilled. Siin sees pole ka midagi. Eps, seda meil pole ka vaja. Ei ole sedagi vaja. Kas siit pole me leidnud klaasi? Vaat, ma nüüd leidsin, mis suhtub klaasi leida. Eesalt tuleb kiiresti üles lennata. Nii, ja nüüd kui me seda kohta ära ei kaota, siis võibolla ma tean, kus me võime see klaasi saada. See on see crapper. Jep. Nii, lähme vaatame siin alla. Kui ma ei eksi, siis siin all võib täitsa olla klaasi. Kui see pole just miskit muud. Aga see ei tundu isegi ka mitte klaasi mood olevat. Kui ma klaasi nii raske leida, siis kus kohas peaksin mina klaasi küll leidma? See on väga hea küsimus. Meil hakkab juba hapnik otsa saama. Õnneks olen ma kodu lähedal. Võibolla peaks siia sisse veel lendama igaks juhuks. Niivisi. Lendame siin üleval veel ringi. Kas siit või nope, siit ei saa klaasi. Aga me nägime siin asju, kuhu need kõik kadusid. Ja ta on kuskil siin sees, eks ju. Jah, hapnik saab kohe kotsa. Jaakene küll, eks lendame siis sisse tagasi. Nii, laeme siis ennast tapnikuga täis ilusasti. Ja välja tagasi.
niimoodi, kas... Oot, me lennasime niimu siit seest ja nägime asju, aga kuhu need kõik asjad nüüd küll kadunud täsku on. See on küll väga kummaline, et siin enam midagi näha ei ole. Ja ka siin ei ole ju vist kübetki klaasikilde. Ei tundu ka siin mitte olevat. Ega ja siis pole vist nagu väga midagi teha. Nii. Tuleb natukene jääd koguma minna. Õnneks meil on siin ka jääd natukene. Oi, see oli asteroid hoopis. Meil on jääd vaja. Nii, lähme käime seal sees ära, võtame endale auto, siin on jääd küll, aga... See on vana isa tass meil siin. Nice. Selle võime võtta. Nii, kus meil veel jääd on? Seal on jääd. Saame endale tukene juuga teha. Kas rohkem jääd polegi või? Noh, piisab esialgu ka ühest joogist, ma arvan. Nii, teeme siis joogi valmis ilusasti. Ja joome selle ära. Ning salvestame ära. Nii, ja siia sisse me võime ka ära panna. Näiteks need selle. Natukene neid asju ära panna eest. Nii, ja salvestame ära. Nii, lähme välja. Aga kuhu me võiksime lennata? Äkki sinna kõrgele ülesse. Mis tundub küll väga kaugel olevat, aga... Kas me siit ligemalt ei saaks? Ei saaks. Kas siin üleval võib klaasi olla? Kas siin ei tundu klaasi olevat? Aga miks? Kus kohas ma pean klaasi leidma? Ma arvan, et see peab panema kuskil siin pool. Järelikult. No ega siis midagi. Tuleb leida mingid muud viisid. Nii. Panna siit vahepeal pausi peale. Elustan ja siis jätkame. Nii, ja võime jätkata. Vaatame, kas me saame craftida .
vot selle tick electrical tape ja alumiinum. Tick electrical tape ja alumiinum. Nii ja alumiinum. Alumiinum. Niimoodi craftime ühe selle station endale. Seda siin. Ja paneme hetkel võt seda siin. Võt niimoodi ja see siis võt seda siin. Lähme ja hakkame lendama sinna poole. Ehk me leiame siis kusagilt sealt omale klaasi. Niimoodi. Vaatame, kui kaugele me siit lennata jõuame. Ma arvan, et me võime selle täitsa siia panna. Niimoodi, laeme ennast apniku ilusasti siin täis. Nii, läheme vaatame siia ülesse. The temperature control system proved to be extremely reliable and works even when the shuttle is destroyed completely. I wouldn't recommend disassembling and examining it. Nüüd on crowbar, seal on keegi sees. Jah, võtame siit ruttu hapniku endale juurde. Olgu, appi. Näeme sooja kätte tagasi, siin on natukene liiga külm meil. Nii, siin on jah meil natukene liiga külm. Lendame siis pigem kodu poole ruttu tagasi. Oi, kõik jäätub ära. Ja loodetavasti meile läheb vasti ikka soojemaks siin. Et midagi ka nagu näha oleks. Sellepärast, et hetkel ma ei näe nagu väga mitte midagi. Võtame ruttu selle sisse. Seal poolt me jääd ei leidnud, pole midagi parata. Meidab mitte jääd, vaid klaasi ajan kogu aeg sassi. Aga nüüd on meil küll vaja koguda jääkuubikuid, et enda vett teha. Ja siin on seda annaks hästi palju. Seda siin. Nii, siit saame. Siit saame ka. Niimoodi. Ja siis siin on seda ja
siin on... Nii, lähme ruttu oma baasi tagasi. Nii, ruttu. Nii, teeme siis endale kiiresti natukene süüa ja juua. Nii, üks... kaks... kolm... Teeme seda endale. Seda. Ja veel juua. Nii. Ja nüüd ma panen pausi peale ja oleme kohe mõne hetke pärast tagasi. Nii, lähme uuesti välja. Ja lähme vaatame... Vaatame näiteks sinna alla. Äkki me leiame sealt alt midagi. Kuigi sinna lendamine võtab päris kaua aega. Aga äkki leitub siin natukenegi klaasi tükke. Oota, siit saab hapnikku võtta. Lähme võtame endale kiiresti natukene haptiku. Nii, ja lähme vaatame siin veel ringi. Siin ometigi peaks midagi olema, mis meid aidata võib. Aga siia sisse ei saa minna. Siit saab ainult vett võtta, jääd. Ja kas siin tõesti nagu midagi muud kasulikku ei ole, mis meid aidata võiks? Siin küll mitte. Ja siis tuleb uuesti üles minna. Sedasi. Nii, panen kaks. Niimoodi, nüüd me saame ennast siin ilusasti jälle täis imetleda. Ja saame veel natukene aega siin all ringi vaadata. Siin muidu nagu paistab küll midagi olevat. Käärid on siin. Silmamuna. Ja siin midagi muud nagu tõesti rohkem ei ole või?
Täitsa huvitav küll. Et miks siin nagu midagi rohkemat ei ole? Tean. Seal all ju vist pole ka midagi rohkemat, kui ma ei eksi. Siin all ju ei usu, et seal midagi oleks. Käime veel selle koha korra üle. Ja siis lendame minema siit. Siin ei paista ka nagu midagi väga kasulikku olevat. Isegi mitte jaama all ega jaama kõrval ka mitte. Nope, siin ei paista rohkem midagi kasulik olevat. Lähme ennast siis hapnikuga täis ja lendame siis võibolla kodu poole. Niimoodi. Äkki me jõuame jah. Sinna poole. Ei, tegelikult pigem mitte. Meie station jääb. Sinna poole jääb meie station. Seal nagu võib midagi olla, aga ei pruugi. Jah, me ei ole klaasi veel endiselt leidnud. Võibolla on seal all klaasi. Võibolla. Midagi paistab seal olevat igal juhul. Aga ma arvan, et meil on aeg tänaseks lõpetama hakata. Igal juhul tänane, et te vaatasite, mina olin Kunnälju. Ja kui teile see video meeldis, siis kindlasti palun likeige ja kommenteerige minu videosid. Ja kui te pole minu kanalit teelinud, siis kindlasti ka teelige minu kanalit. Ja muidu ütlesid, et ma olen suht teha ka see võimalik. Annet linkatele self descriptionist. Või kui te vaatate kanali sootsiaal, mida infot, mis on üleval paremad käed kanali juures, siis seal on su PayPal donation nub, kus ka on samuti või kanali see teha. Annetada suurib pole oluline, jooksada tab nii palju, kui ta võimalik ja mille annetada soovib. Ja muidu, kui mulle võimalik saata ka fanmaili, fanmaili on samuti alusibus olemas. Family kuulutuse kirjad, pildid, joonasid, pakid, tulesid, nii kõik muu, mida ta mis saata soovite. Family on siis special videos, mille on family üllatused. Ja kindlasti ei ole näe, siis minu kanal aadme ühte video, mida vaadata. Sinist nägemist, mina olen Kunnälju ja kohtame peatselt taas.